że pogoda jest na dworze słaba i nie mam co nagrać, nagram sobie bike check, żeby nie było przestoju znowu na kanale. To zaczynając od kokpitu, to mamy gripki Audi Longnecki, kierownicę Octane One Chemical, ogólnie jest fajna, tylko że szkoda, że z Alu 6K jest. Mostek mamy Betweena 35, bardzo fajny mostek. I powiemy sobie od razu rotor, klamka Odyssey Mono Level, górne linki nie wiadomo, no name'y. Tutaj Grouplate Academy jakiś zawę, rotor Dartmoor, czerwony, dolne linki też jakieś no name'y. Zacisk AWE Avid BB5, fajnie się sprawuje ten rotor, fajnie hamuje, fajnie chodzi dosyć. No to lecąc dalej, kapsel Octane One, jak i całe stery, te podkładeczki to jakieś no name'y w rawie, no ale dolne łożysko w tych sterach z Octana jest nic nie warte, bo rozleciało się po pierwszym założeniu, ale trudno, jeździ jakoś. Amorek RockShox Yari, fajny, skrócony na 100 mm, fajnie chodzi, tylko przydałby mu się już serwis tłumnika, przelanie oleju nowego, bo trochę piszczy przy dobiciu. Przednie kółeczko jakie mam to jest Piasta Ala Utarg srebrna, szprychy no name'y jakieś, pewnie nie wiem, pewnie Sapim, obręcz Dartmoor Tomcat i oponka Maxxis Icon. Także przechodząc dalej, mamy ramę oczywiście Dartmoor 2.6 Player 2019 w LC, tak pomalowana w takie kropki czarne z kropkami. Idąc do tylniego kółeczka, mamy fajną obręcz, bo DT Swiss AX471, naprawdę fajna obręcz. Oponka ta sama co z przodu Maxxis Icon. Szprychy to też nie wiem. Piasta też Ala Udarg. I od razu sobie powiemy tutaj wszystko z tyłu. Tarcza jakieś Shimano najtańsze. Tutaj piękny łańcuch zardzewiały. Redukcja reversa. Łańcuch Octane One coś tam. Jakiś Pro. Sztyca customowa. Nie no, to jest Dartmoor Fusion, nie wiem, wygięta. Siodełko Dartmoora też się rozpada, cały set jest tu z Dartmoora. Zacisk nie wiem, jakieś byle co, byle było. No i tak, korby to są Z, bez dwóch śrubek tutaj, bo zgubiłem. Platformy HTP A01A, jak dobrze pamiętam. Zębatka jakaś China, nie wiem co to. Zamieniłem za Z zębatkę, bo potrzebowałem taką. Fajnie, piasta też fajnie sobie tyka. No i support jakiś Shimano, nie ten najtańszy, jakiś tam lepszy. Tak sobie rowerek wygląda. Całkiem spoko. Nie umyłem go, bo jest taka pogoda, że średnio do mycia. Dzięki za oglądanie. I na pewno jak pogoda będzie trochę lepsza, to pojawią się jakieś odcinki z jazdy, bo aktualnie jest mocno średnio, już śnieg zaczyna padać i dlatego nie da się nagrać. Trzymajcie się, siada.